Bang hileh tu chung ah khanglai te'n kihugual tak ah vai ni hawmnau chu video album, video pakhat single siam ding ti kha committee in lem a sa tak ni hin, thu pass ti a um a, zia chun Pathian in eimau ei pui piak a, i zo thei ua. Ena chun, zillai hun sung haw zosia khan le, mi haw kha kiko kin zo pua ngai na tak ah, thingpite dawn dingte a zil hun sung ah kithuapi le tamtak um a, amau chung khan le kipakthu gen a um a. Tun, hun patna dingin ding hi pan zing tin, direct in video in, lungkham lo tak in, tu chung ah chun, Pathian in i kochuam ei pui ti le chiang tak ah le, ka guanggaltute kha lusotna hung ka pan sek a. Hilele tu chung chu, bangma zia gual kha le buai ta lo in, a masapen kha, hung masapen kha, nungak thiamnu kha, ka va kiho leh ama chu, dong hi tin uh, ka ti a, ka kiho leh, ka hung kiho leh, ama, ka phone ua, kiphone a, aman le dem, aman le, pha hung san, produce kha, sum leh pai in a hung kithuapi a, tichun ama chung in le, kipakthu i va gen ngal ua. Tikhel ah chun, a dang kha, neukhat a kivatsa um khan nungak ni hui dingin ama khan, a hung tuak kit a, ama chung in le kipakthu i gen ngal ua. Tu'hin, amaute in le, kiphal tak ah khanglai â ding ti a hung kipiak dawnau khanglai le chu piak thei ahi. A sum ma ma piak zing ding khan le amau pawt ma ma kha, va piak ding kha le video hung suak theilo ding ahi ziakin amau in a hung donate zat uh kha chu kipe zo lo ding ahi phot zing ahi ziak chun bangma kha, thupi tak in le ka hung siam pua hile, khoi mun ah la umnau le la kichoi thei uh khanglai in ka hung ngaina ma ma ui ti la hiat zingna ding ua memento neucha thilpiak, i kingaina piaknau ah ka hung siam ua hi chu, i mai chu hung pe ding ka hi nam le kipak tak ah le la sâng piak ding uh, ka nuam ua, memento kha khoi ma he. Thupi talua i puai le hi ahi mai a. Hile a kiziak hi hung sim dok ing ka tin, tak leh a pe ding hung ko ing ka tin, ka tin, piak dingte khan le malam ah pe ding ka tin, zaw phat leh, i zaw tak chu tak leh, khanglai puitute'n gen nop a nei leh, gen ing tin u, i zaw phat tak chuleh, direct in, dan tak leh, advisor pa, upa Lalneithang in a honna ei siampiaknau zing maw, chun, i hung sim dok ing ka, ka hung piak man Certificate of Appreciation, a mi hi chu dan hung sim dok ing ka ti. Gilgal PYF in tukum 2020 Christmas video a guanggaltu Tawmngai Sua in lei hung produce piak ziakin kipâksakna'n zia chawihoina hi ka hung lan uh ahi. Lalpa'n hun malam ah le zia sâng ah a zaw diak ah lalgam kehbetna dingin a hun mat zom zel ding doisakna sâng pen ka hung lan ngal uh ahi. Tun, zia hi, nungak hoi ni thiam in lungsiat tak in, sâng piak ding, pe dingin leader pa Pu Khaizolal ahi. Tu'hin a panina hi, le a kibang tho a, Certificate of Appreciation, Gilgal PYF in tukum 2020 Christmas video a guanggaltu Tawmngai Sua in lei hung produce piak ziakin kipâksakna'n zia chawihoina hi ka hung lan ahi. Lalpa'n hun malam ah le zia sâng ah a zaw diak ah lalgam kehbetna dingin a hun mat zom zel ding doisakna sâng pen ka lan ngal ahi. Nungak nung hi lungsiat in nungak nung a pe dingin Assistant Leader Pu Paulunthang. I chan chu ding tun leader leh assistant in le a nop u leh gen nop a nei u leh hun hong hi tin, zia khial ah chun a produce piakte ni le nang khan ka bang hen la, amau le gen nop kam khat kam ni a nei u hileh, amau le a gen nop maw, nungak hoi nei thiam leh nungak gen hoi ding le kam khat kam ni la gen nop u leh, chomcha na va ding hong hi. Chu chung hi kipak um ma ma hi chu, program siam lai khan ngawkaina tamtak kinei a. Min video them shooting ding a hin a tha tha, bawnggal lai a, ei un hapta ni sung, hapta thum sung ah Rigol chai va phâk thei hi. I tawm ngainau hi ti kha ngaite a mu in, a diak in kipak um ka sa. Tuni chun, sep le bawl ding tamtak, kut tak tak hung nusia a, bia gual kil tua ma ma pi ding tak ah, i mat zaw piaktu chu, a kha ngaite ma ma nei hi tu a vel in a hung chung kipak tu a ken kita chun, kha ngai khenkhatte chu zillai lam ah mawpuakna neite kha chu chu haksatna ziakin hung pang thei ta pua in, amau kha le, bangtik lai in le a kihemil deu pua hin a, haksatna chu kuama mi zosia'n kinei chi ziak in chung khan thil tamtak, phutna le thil ta pua. Chun zia kei lo kipak um ka sak ding chu, tana khan, tawa, salam lam gen ta, i la zil lai vel ah, eima khawsung gen tak sa khan a pawt a vot ding hi a. Minute 5 kichu le boi za kita ding hi, i gual lai a thingpi, mamaw ten ten um lai a thingpi hung tuk piakte chun, tawmngai hung sua piak a thingpi hung awm piakte, a bik deu kigen leh, a tu dau hin a neu neu kua, Pi Lalhoikim hi chun, Pi Kingneiting hi chun, tu khan tawmngai hung tu kua ma khan le sum te ka hung pe sek ua, tu khan bia sum a pat chun thingpite kinei chun thingpite pi tak ei dawn sak sek a hi. Zia chun ama chun le gen kipak chu a gen te. Chun, zia kei chun tuni town refreshment hi, khanglai sum le kikhoi lo ke advisor pau, Pa Lalneithang in a hung tuak hi hi, ama chung le kipak thu a gen kita. Chun eimau lai hin zia gual chan tawmngaina suak thei ding ah, ahiloleh, zia gual chan eimau khanglai â ding ah tawmngai thei la neina ka le kipak um zaw ding ka hi. Chun hun dang a le tu sâng leh, thil dang tung bawl nopna hin le tawmngai zaw suak chiat thei dingin leh, i neiteu leh, i hatnateu leh, i felnateu hi mang a chuam zel to dingin, khanglaite mipi hung khawmte a vel in kicha kit ding, chan chu tu mak te pa. In lo den ka ti leh, zia puina zia neu neu e, khanglai program la siam a, program a siam lai ta leng committee lai chun ka pang pua, ka um lai tak e. Zia chu program Pathian puina zal ei a te haw success thei leng, la et leh gingtu chate bawl ding hi mai e, i hetmil lo ding mai e. Zaw, tu chung video hi, a ni veina le e, masa ka khat vei e, tu chung hi a ni veina, release na di e. Ziak chu khanglaite i sâng ah khantona, malam u, i gual video hi gilveu sung ti leh phai veu sung hi siam bek bek ahi nai pua. Ziak chu, khanglaite'n le phulna thak nei leng lang, i tak tak hin maw, i ettu pat hin phulna thak nei leng i sâng hoi zaw, i hung siam thak kit zel theina ding khanglaite'n le lungthim chiat un koi chiat i tin u. Poimaw pen, tu chung ah choir member, choir member ti le in, kei le choir member kei pua, a vak kitel khan ei a chu lo theilo ah kipang in ei e. Next time vel ah project i hung nei tek u leh chu, puitute'n a hung kidotnate haw leh accept i bawl leh sukpi ting tei dingin, i kha kiguanggal i tin u. Laklaw tak cha puitute â ding le laklaw deu ah thil koite haw kha bawl tak koi tin u. Thil mawngmawng chu a hung success theina ding khan eima kha i kipiak phot ngai a. Eima i kipiak lo chun success lam tak ka um theilo e, hi chu neucha i vak gen nai na. Zaw ah, tu chung hi, ka phûtna pakhat chu ei leh contribution thawte kha, pi ka sa, zaw lopi le ka sa, nungak hoi nei thiam ei a, nungak nei loi ting ei a. Maute nei hi khanglai lak ah service nei gilgel le hi ua, a post le a lian tho a, nidang, hun dang le, la kicha nop kit a chu amaute ni â ding ah hun dang vel siam kit ding uh le, khanglaite'n mamaw thutak a hung dot le, sim to kha la i cha lo ding uh e. A kipiaknau e, Pathian in le i sâng a tam zaw malsawm dingin ka gingcha. Zia chu kiphalam lo kei cha khanglai leader le hina jal ah naute ni chung ah ka hung gen kit e. Zaw ah tu chung kha leader pa khan chun hung gen tho ta chu, a mun te, te haw, la vak shooting na mun, la mun ni te ka e chu, saklam ah Upa Haulian tawh Reverend David Thianmawi, amau phalna ziak ah a mun te haw kha le, ei chu i vak en leh eu khawsung hi kuama ti, khawlai ka ti, veranda ti le hin maw, bang hem, zia kha in mai leh na dawk um lo i, amau in tilo chu ka va mu bêk bêk pua. Zaw amau in kha a hoina tak le dingin gincha um ahi chu plaster zosia kipiak ahi ziak an, amau chung ah le va gen kit u, kipak thu, plaster te haw hoi tak cha la bawl la, gate te haw hoi tak cha la chei u, ti le, mei te haw kha hoi tak cha i la sêm piak u, amau chung ah le kipak thu va gen kit u, a insung mite, thingpite haw tam tam, amau kipiakna jal ah thingpite haw le tui tak cha ei dawnsak ua, ei awmsak ua ti le hin, zia chu amau chung ah a vêl in kipak thu va gen kit u e. Zaw tu zan ah hung, kochuam committee member hitaleh, kochuam upate hitaleh, nupi OB committee memberte haw tak ah, zaw khanglai member khen, hung pangte haw chung in le kipak thu va gen kit e. I release na hi upa pan bawl ding ahi e, tu hi memento kipete ni, contribution bawlte ni, i producer te ni le thu khat bek khanglaite â ding ah bang gual ah hun ma lam ah i chiapi thei diam ti, khat bek i vak gen, amau le hung dik piak le chun kipak um in a chan chu ei tawh gen le pha. A um ma ma, tu khan sum i chak lo thu gen a, zia kha Lalpa'n hun pha ei piak to zel ah pe thei ding dingin ei koi zing chu um ma ma ding ahi a. Tilo chun, la pangkhawm dial dial u khanglai chanpite haw kei, la sak lam pang vang chu lei het chiat ua. Zia chu, la sakteu le a hoi, a video chu nai lo le, a hoi dingin ka gingcha ma ma a. La le maw chu maw le kipak thu ka hung gen a, zia chu sum dinmun haksa ziang le le, la bawl tun tun ua, la pang tun tun sek ua, zan vot, gingal vot hin a, a vot ka sa ma ma kei, ka hung tak le le, ka um sawt leh ka luchang hi na hiang sek hi a. Nang vang zan la zinnateu le bangchan dap la thuak ding uh ka ngaitua leh, gunchu ka sa ma ma a, Lalpa'n nang u le la ha pannateu bangkim, bang hile le la sak bek hilo in, bangkim ah, zilna kawng a le hoi tak tak hile le hoi tak mun ah la um lai hile Lalpa'n umpi zing dingin, zia chu ka pauchapna hung hin lam. Chun tu memento le bek ka gingcha him him pua, ka kinêm him him pua. Hoi tak cha, zia la khat bet bet ding, sum tam talua le hilo, vak kipia kha, lei vak pachatna kha ti diam, lei vak chawisâng ua maw, thupi tak ah zia gual ah la vak bawl hile ka kipak ma ma, ka tel bek bek ngai pua, bang bang ahinle, cha le ka kiawimaw sek tho a, ahinla, nang a um cheng le la ha pan chiat ua, zia chu i kipumkhatnau etsakna le hi a, bâk chuam chuam, sep dan kibawl thei chuam chuam i nei gual un, kibawl thei chiat un i pang zing ua, zia gual in hun malam le pang to, pang khawm chiat ding ua maw, bawl theina zosia ah vak kisawmdawn to chiat kha le a hoi a, chun Lalpa'n i nei nua, i hun malam le ei puipiak zel dingin, hi chu ka dotna hi. Pan pauchapna nei dingin, a honna tawh pauchapna nei dingin chuleh refreshment haw le nei dingin bangma le in lâk khawmna ding le maw, advisor pa, khawmna ti. program thilhi tum tak ahi ti hi ka ngaitua hi chun, phalbi tak lai a, la pakhat hang zil a, zan a hang buaipi chu thil mai ahi pua. Buaipitute le tawm ngai u, chun a la satute le guanggalna chu mihin ahi, lawtinna vang chu Pathian in piak lo in lawtin thei pua. Tichun Pathian chu min pau kit in la, het gual ah chun sponsorte haw bang tin lo, pâkchat ma ma va, nungakte, zia khel a dang dang in le, hun dang ah chun zel in bawl zel thei tiu ti le i kinem ua. Hichun hun ma lam i chia zel nau le tu'hin pakhat ahi a, kum masa 16 a khan pakhat ahi a, tun i bawl kit ding tak ua leh chu 10 bêk bawl thei dingin le kisinsa ding uh khanglaite theitawp suah in kan buai tin u, chun sum siki makhai lam a le thei dan dan in, kihawl, hawl in, tuak ding le um zel ding uh, nungak tangval tawm ngai service nei le um to zel ding hi ziak un, zia chu le i hang tup ding un ding um ahi a le, Pathian kiang in panpina leh kipak thugenna keima khan nei ing ka. Hallelujah, ka Pa thiangtho, lungsiatna leh hepina dim ei zualte Pa, tun ta hun a hin ka phu lo, ka chan gual lo, ka phu ka ma. Hiziang le nangma'n hun lem lei la guat piak a, zia khanglai tawmchate, a lo tin lo, a sam ma ma lo le, nangma'n ka hinateu lei la hoi piak in, ka ngaituanateu lei siam thak piak a, tichun committee pawlte chun vaihawm in, nangma pâkna la Christmas, Lalpa Jesu Khrista piangchampha mat ding, mat thei ding ti in kisinsakna nei in, a video a siam daw ding guanggalna a nei ua. Zia la chun sum siki makhai le khanglai lam hin a nei tawm a. Ziang le le Pa, nangma chu la hausa ma la, chun bawl taphot u nangma la than chun hausakna'n a tawp mai pua. Zia chun tu zia thil ahile, ahi panpitu ding, sponsor dingte hung in, nungak hun nei thiam ahi, nungak nei lo ding ahi. Zia vehicle sung ah service a neina khel a dang dang le theitawp suk a pang in, thingpi a te sum siki makhai thei dan dan ah tuak theite'n tuak in, a tuak theilote'n le, tichun tha leh zung thei dan dan a pang in, tichun kim tin ah a theitawp chiat un pang khawm in, zia la nangma chawihoina la a hung sak uh, a hung bawl uh hi gim tak leh chawl tak ah a hung bawl uh ahi a. Ziang le le Pa, ziate hi keima hatna mai ah chapona leh uangna ding ah ka mat ding uh hilo in, nangma min suklopina ding leh nangma chawihoina ka hung mat ua. Tusâng hoi zaw leh pha zaw a, malam le thil bangkim ka hung ngaitua zaw uh theina ding un leh, zia la hung kisa ding, tu ka hung et ding hung, a bawl ding uh hi, zia hi he Pa, nangma malsawm inla, a la thute hin examte le ka la bawl a, ka la kaitua sek ua. Ziate haw chule tuni tak a hin kipâk ziakin thil ding ka hi ua. Ziate haw hile Pa, taksa â ding a si thei thil tamtak um. Refreshment video lang kha. Tui tuak ne maw. Shooting na mun.